Амыр-менди, эргим хүндүлүг тыва чонувус. «Ишкинниң аалчызы» деп дамчыдылганың база ээлчеглиг үндүрүлгезин база эгелээр-дир бис. Бөгүн база бисте ам кончуг хүндүткелдиг, кончуг улуг аалчывыс келген. Ооң мурнунда база ам черле бо «Ишкинниң аалчызы» деп дамчыдылга эгелеп турда-ла, черле мындыг дамчыдылга кылыр деп тур мен, кел, акым, дээримге, адыр, баштай бо кезек мөгелер чугаалаптарга, оон өөренип алгаш, ол улусту көрүп алгаш кээр мен дээш, бодум ынчаар дилээн кижи. Бөгүн база акывыс база мында чедип келген. Ол кымыл дээрге, тыва чонувустуң черле чоргааралы, улуг наадымнарның 17 дакпыр тиилекчизи, сумо хүрешке делегейниң ийи дакпыр тиилекчизи, самбо хүрешке Азияның тиилекчизи, ам моол-маал хүрештерге хөй-ле шүүп турган хүндүлүг акывыс база Монгуш Аяс Семис-оолович, Күштен мөгевис база мында аалдап чедип келди. Чаа, амыр-менди, акым. Амыр-менди. Эки кыштап, ал-бот эки орар-ла ыйнаан. Ийе, чүгээр. Амыр-менди, эки кыш болуп тур. Кедергей черле мал-маганга улуг соок-даа чок, черле кедергей кыш болуп тур ийин бе? Ийе. Ынчангаш ам кончуг Шагааның бүдүү айы база чоруп турар, ам черле силерге бүдүү-биле, ам удавас кончуг күштүг байырлалывыс база кээр. Ам маңаа келген аалчы бүрүзүнүң ам черле төөгүзүнден эгелээр мындыг бис, акым. Силерниң база ам өскен-төрээн чериңер, ада-иеңерниң дугайында таныштырып көрүңер ам баштай. Мен база харын ам чогум бодум бо Баян-Тала сумудан база 1973 чылда төрүттүнгеш, авам база ынаар Кызыл-Тайга чурттуг кижи, ачам Баян-Тала, ынчап кээрге бодум база ам авам, ачам Баян-Талага чурттап чораан дээш, орта төрүттүнгеш, оон бо ол үеде болза бээр Кызыл кожуунче бээр малчыннап көжүп чедип келген. Черле харын ам доо Баян-Тала сумуга-даа болза черле малчыннап чораан улус черле шаандан тура. Дээш бээр бо Шамбалыг сумуже көжүп келген ол Кызыл кожуунче. А мен черле харын ам Сүт-Хөлдүг чогум-даа, Кызыл-Тайга дээрге оон сонуургап тур мен. Үстүү-Сооруга-даа чайлап турган деп, анаа ам чаа улуг улустарымдан дыңнаан мен аны. Ишкинниң доо Үстүү-Соор деп хемге чайлап турган деп. Ам өг-бүлеңерде каш кат төрээн силер черле? Мээң ам дөрт кыс угбалыг кижи мен. Оон эң улуу бо Монгуш Владимир. Арзылаң мөге. Арзылаң мөге, ол акым. Ам бодум эң бичиизи хеймери бо кижи мен. Ада-иеңер черле кылып чораан ажылы малчын ажыл кылып. Ийе, мен миннип кээримде-ле черле, шаандан тура черле миннип кээримде-ле аалда ындыг-ла чүве ам, бо авам, ачам суглар черле малчын чораан болгаштың, бичиимден тура черле харын аалга өскен кижи мен. А мынаа ынчан төөгүңерде ол ачаңарның улустарында ийик бе, аваңарның улустарында ийик бе, черле ындыг төөгүде ындыг кайы хире хөй мөгелер чораан-ла? Мээң ам анаа ынчаар бодап орарымга, черле авамның талазындан-даа черле мөгелер чораан, ачамның-даа талазындан черле мөгелер бар, шыырак хүрежип чораан. Ынчаш авамның талазындан болза харын ам бо Кызыл-Тайгада чурттап чоруур бо, чаар алыр болза бо Күжүгет Сыын-оол, ол даайларым ол-дур, ийе. Ийе, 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 ийе. Ам ачамның талазындан база ачамның кады төрээн кыс дуңмазының оглу, бо хостуг хүреш хүрежип чоруур, бо ам база бо Улуг-Хемниң Шагаан-Арыгда чурттап чоруур Монгуш Роман. Ол акым ол-дур ол. Кайы-даа талазында черле мөгелер бар. Талазындан бар болуп турар, анаа ынчаар бодап турарымга, ийе. Ындыг-дыр ам. Оон ам Баян-Тала сумузундан бээр азы Шамбалыгже көжүп келген ол-ла, ада-иеңер-биле катай? 73 чылда мен ам 4 айлыг турумда-ла көжүп келген ужурлуг. Силер чогум төрүттүнген чериңер доо Баян-Тала? Ийе, ам өскен черим бо Шамбалыг болуп турар. Ам ол үеде малчыннарны бээр анаа ындыг совет үеде мал-маганын өстүрүп, ынчаар дээш көжүрүп турган үелер болуп турар бе? Ийе, ындыг хевирлиг, ол үеде ам ындыг болуп турар ол. Ам бир-ле дугаар ындыг хүрешке сонуургал черле канчаар оттуп келген? Мээң ам харын ам ол үеде ам чүү ам ындыг дийин ам, аалга ам кожа аалдың оолдары-биле бичиизинден тура кады ойнап, хүрежип, суурга-даа, бо аалга-даа черле ындыг боор чоп. Ийе, ам бистиң ол аалывыс база суур кыдыынга аалывыс, орта турган чайлаг, чайлаавыс. Аал ойнап, мынча өскен кижи-дир мен ам. Ол кожавыстың аалдың оолдары-биле хүрежип, мынчап. Эң бир дугаар харын ам хүрежирде, ам эң ам ол хүрешти биле берген чүвем харын ам ачам база черле боду хүрежип чораан болгаштың база. Акым база хүрежир болгаш. Ол үеде болза маёвкалар болуп турган. Ийе, ийе, ийе. Ол суурнуң, ол доо Победаның маёвказы, эртенде доо ол Шамбалның маёвказы, доо ол дээштиң, ол кезек ол черлерге, Сок-Тыва дээштиң, ол черлерге харын ам ындыг маёвкалар болуп турган, ол черлерни көрүп, хүрештер көрүп, сонуургалым ам ол ачам черле хүреш үспес чораан кижи. Ынчан оттуп келген херин. Черле эдертип алгаш, көргүзүп турган херин эле база. Ийе, бичиимден тура ам черле ол хүреш өзүп көрген болгаш, келген болгаштың ам 6 харлыг турумда харын ам ынчан ачам хой кадарып чорупкан-дыр. Авам мени медээжок аалга, маанага чундуруп-чундуруп, чедип алгаш, июнь 1-де суурже чедип алгаш, баткаш, суурга четкештиң, ынчан ам ол үеде машина-балгат бар эвес. Ийе. Үе-дир ол. Четкеш, суурга июнь 1-де эң бир дугаар хүрештирерге, ол ынчан чүүлгеним ол дийин. Бир дугаар чедиишкиниңер ол. Ийе, бир дугаар чедиишкиним, ийе. Орта-ла хүрешке шүүп кааш, оон медээжок камырап. Ам 6 хар четпейн тургаш, бир Победага маёвка болуп турда, бир ындыг шаңнал алган кижи мен. Победага бичии ындыг элээн шору улуг оолдар дийин. Менден элээн улуг. А мен хүрешкилеп турар мен. Шуут хүрежир дээримге, мени киирбейн турар. Ам шуут ачамны тепкилеп, шуут ана хүрештир, мени киирбиштир дээштиң, ыглап-сыктап, шуут ана хүрешкеш, шуут шыдашпайн турар ийин. Ийе, ийе. Оон чап турумда, дем ызың ам канчаар, челээш, мен чаптааш, челээш, анаа ынчаар тааштыр киирбиштиргеш. Ол хүрештирген, харын ам эң бичии ындыг сөөктүг, ындыг бичии оол-биле хүрештириптер, орта шуут катай хүрешкештиң, болза-даа үр хүрешкен бис. Ийе, ийе. Октажып чадап-ла, шуут октажып чадап, ынчап тургаш, харын оон ам октадып алган мен. Эң бир дугаар октаткаш, оон ам дыка уже ам хүрежип алган, ам чеде октадып алган болза, мээң ам хаңчам дыка эки апарган-даа. Ийе, сагыш-сеткил оожургап турар. Ийе. Ам октадып алган, ам канчаар, ам чедип кээштиң, ол турумда бир акый чедип келгештиң мени орта чарлааш, бир акша-даа шаңнаан, ынчан ам ол үеде бир акша дээрге ам дыка оңдой. Ийе. Ол бир акшам алгаштың, аалга келгеш, хой кадарып чорааш, чидирип-даа алган турар-ла ийин. Оон ачам мээң ол хой кадарып чораан черлеримге чоруп турар, ол акшаны тып дедир тып-даа эккээр. Ындыг солун таварылгалар база харын ам бичии тургаштың ынчаар хүрежип, хүрештен харын ам ынчаар оттуп келгеним ол. Ийе, баштайгы сонуургалдар-даа. Ийе. Ол кижи база дыка бир акшаны база бичии кижиниң бодалын база идегле ынчаар, ийе, шаңнапкан турган-дыр эле, ойга буянныг турган-дыр эле база. Ийе. Ам ол кижини сагынмас силер бе? Ам сактыр ийик мен, ам бо ядран, ам бо ол үеде ам бо авам кончуг ол ынчан чүве турган болгаш билир, чугаалап турган ийин меңээ. Бир дугаар чедиишкин, оон соонда ол 6 харлыгыңарда шүүп каарыңарга, ол ынчан шаңналыңар сактыр силер бе? Эң бир дугаар ол шаңналым дыка эки сактыр мен, ындыг бичии ойнаарак өдүреп берген чоп. Ынчан ол үеде бичии ындыг өдүрек бээр орта. Ол өдүректи ынчан ам база харын ам суурда ол даайымның оглу дийин. Орлан Кызыл-оолович. Ол дуңмам ынчан көңгүс бичии чаш турган кижи. Ол дуңмамга белекке берген кижи. Ойнаарак харын ам июнь 1-де. Ол үеде ам дыка солун, ол ам ындыг ам ол ам бөдүүн үеде ам база ам бичии кижи ам харын ам ол ындыг шаңнал ол чүве ам база харын дыка эки. Оон харын ам черле ол июнь 1-де черле баткаш, дараазында чылын база алган мен, черле элээн харын ынчаар чылдың-на ынчаар шору эки хүрежип чоруп турган-дыр. Ийе, доктаамал ам-даа ам шаңналдыг-ла ой деп база кирип каапкан де. Ындыг-дыр. Оон соонда ам бүдүн тыва чон, хүрештиң аарыкчылары шупту билир-ле болгай бис. Владимир Семис-оолович акыңар Арзылаң мөге силерни база ам черле бичииңерден база бо хүрештиң ам эң-не база ындыг кол тургузуун тургузуп берген кижилерниң бирээзи ол-ла болгай. Ам акыңар черле, акыңарның талазындан кандыг, канчаар өөредип, кандыг сүмелер кээп турган черле, бичии-ле дуңмай. Ийе, ам кол-ла чүве харын ам ол хүрештиң эң улуг ындыг чадазынче ынчаар үндүрүп каан кижи харын ам ол акым ол-дур ам. Акым эвес болза, харын ам ынчаар хүрежип-даа турбас чыгыы боор мен деп бодаар, анаа иштинде, анаа харын ам кезек чамдык ындыг мөгелер ам кезек үнер, ол ам база ынчап баар чек, көзүлбейн-даа баар-даа. Ийе, назы-харында өске чардыга-даа бээр. Акым ам мени оюн таптыг тудуп алгаш, черле салбазын, постоянно ол-ла ынчаар өстүрүп хүрешти, ол-ла шуут ам албадап тургаш, тренировкаладып, арга-сүмени айтып берип, ынчаар ам мени харын ам ынчаар уштап-баштап өстүрүп каан чүве ол дийин акым. Элээн черле шыңгыы база турган хевирлиг бе? Ийе, шыңгыызы ам черле харын болза-даа кижи харын ам. Улгат-даа кээрге дөмей, ам ол чаа артып каар ам кижи. Акызын көргеш, сестип каап турар-ла черле. Ийе. Ам ол силерниң ол кончуг ындыг аргаңар бар, акым, черле. Бистиң тыва чон ам шупту билир-ле болгай. Аястың база ындыг часкаар аргазы деп каап турар. Ам-даа бо амгы-даа хүрештерге аныяк мөгелер-даа ажыглаптар. О, бо Аяс мөгевистиң аргазын ажыглапты, көрем дээш чугаалажы бээр аан. Ийе. Ол арганың дугайында айтырар деп тур мен, акым, бо ынчаар ол чаяа. Ийе, ам ол арганы харын анаа ынчаар алырга, шагда анаа бо улустан дыңнап чораан-дыр мен. Ачамның канчаар хүрежип турганын бичии тургаштың дыңнаарымга, ачамның анаа черле эгин бажындан ол ындыг шек, ол улгады берген улус хөөрежи бергенде, ол кымның шаанда канчаар хүрежип чораанын хөөрежи бээр. Ачамның хүрежип турганын дыңнаарымга, черле эгин бажындан туткаш, болза-даа чая долгаар турган кижи дээр. Оон бир үеде акым харын ынчан ол үеде Моолче киргештиң, ынчан ол үеде Моол кирери база харын ындыг хоор турган чүве, кандыг-ла ынаар ол тыва мөгелер хүрежип киргеш, кээрге акымдан анаа сонуургап, чугаазын дыңнап айтырып турар мен. Моол мөгелер кандыг арга кылыр чүве-дир деп. Ынчан ол үеде ам кээрде ындыг ол кончуг ол аварга мөгелерниң ол чуруктары, ол хамык ол ындыг моол мөгелерниң, ол аварга мөгелерниң чуруктарын бис ол үеде бичии тургаш көөрге, бо кижиге анаа ол аалга чыдагаш көөрге, дыка ындыг солун-даа. Оон айтырарга, шуут каракка чуруттунуп турар кылдыр чугаалаар чүве ол, шуут колдуунда бо балдырлаар, ындыг-мындыг дээрге, оон анаа ынчаар ачамның ол эгин башка долгап турар аргазын мен ам көрүп чораан эвес мен. Анаа бажымдан ынчаар бодап тургаш, бир хүрежип тургаштың, анаа бо ынчаар иштинден ам чая долгаптар дээр, эгин бажындан долгаптар, ам бо хол-биле бо ынчаар долгаптар болза кандыг чүвел дээштиң, базымын анаа ынчаар көрүп тургаш, кылыптарымга чой барган, ол арга болдуна берген. Оон олчаан харын ам ийи-үш хире кылып чорда-ла, бот билбес база ынчаар чаңчыга бээр. Ийе, ийе, ам анаа ынчаар алыр болза, силерниң шуут чогаадып алган аргаңар чүве, бодуңар сайгарып турган чүве. Ийе, харын анаа ынчаар ол үеде база, ийе, башкы анаа ынчаар билбейн, анаа ынчаар бодапкан. Ийе, ийе, ийе. Арга дийин ам, анаа ынчаар кылыптар болза, ындыг чүве-дир дээштиң. Ам ийе, харын ам болза хүрежип турарында аян-на бар, харын ам ол ийи будун бичии карыштыр канчаар базыптарга, ол бо талазындан хос место чок апаарга, бээр ынчаар часкаптарга, ам бо хол ам дузалап турар болуп турар ийин але. Бээр чая долгаанга, бо хол дузалап, ынчап турар де. Черле харын чоннуң караа көскү-ле болгай. Аяс мөгевистиң аргазы деп адап турары шын-дыр, көрер силер, ынчаар ол арганың черле ындыг төөгүзүн дыңнаксаан кижи мен, ам черле силерден, бодуңардан дыңнадым, акым. Ам ол кончуг белеткел үелери черле кайы хире назыда эгелей бээр боор-дур, ол акыңар Семис-оолович кайы хире үеде черле чаа берип эгелээр силерни? Черле харын ам школага анаа черле бичиимден тура-ла черле ындыг-ла кижи бо, шуут постоянно ол чанывыста аалче, даг кырынче маңнадып үндүрер-ле. Сөөлүнде шуут кезек када шуут кончуг скорость-ла халып үнер-ле сен, оон бажы четпейн чыткаш, бередей бээрге, соондан келгеш, шуут албадап-ла эгелээр шуут. Боду соондан чоруп туруп алган. Ийе, ам боду ам мени соомдан чошуп алгаш, ам ынчан ам чүве, мен ам шуут бергедей бээримге, артымдан ооргамдан идилеп каап турар. Ажым ынчаар ам шуут арай-даа боорда ынчап тургаш үнер-ле. Ам чоорту оон ам өөрени бээр боор. Ам бир мындыг солун чугаа бар даан, акым, ол. Аалының чанында улуг комбайн, улуг дой бар. Аяс мөгези ынаар дагже идип, идип, идип үндүрүп турар, ынчан белеткенир кижи-дир деп, бир чон аразынга ынчан интернет-даа чок ындыг үеде. Ындыг үеде-ле ол чугааң элээн нептерей берген-дир дейн. Таварышкан улус-ла айтырар, ындыг К-700 идип турган дээр, силерни акым шын чүве, кандыг чүвел ол, дагын чүвел дээр улус ам сонуургап айтырар боор. Ынчан ол үеде ханам ол чер чарып турган үеде ол ам К-700, ол ындыг тракторлар эңдере боор чек, ол даг эдээнге кажаа чаңгай өдек кыдыынга ындыг дугуй дагайын чепкенче, бир ындыг дугуй чыткан чер. Улустуң ам бир кижиниң база ам бодалы кээрлиг. Ийе, ийе. Чогум хана ол дагның кырынче анаа ынчаар халы үнерде черле хана ындыг борбак даштар тудалгаш халы үнер чон. Чогум ол дугуй итпээн бе? Дугуй чогум итпээн мен. Анаа чыткан дугуйну узун өөдө болган чүве. Ийе, ийе, ийе. Анаа хана ол чыдырда хана аңдара-диңдере ынчаар октаар-ла боор черле, ам бо оорга-аарга шыңганынга бичии сайзыраңгай болзун дээштиң. Ынчан хөй ындыг тренировкалар, улуг хамык чүвелер турган эвес-тир. Ийе. База хана дөмей-ле белеткел чоруп турган ышкаш дугуй-биле, анаа эвес чугаалап турган-дыр, көрбес силер бе? Ам оон чорам школа-шкаалачы үе чедип, оон соонда хостуг хүрештеп чоруп турган үелериңер база-ла бар-ла болгай. Оон бир айтырыксаарым бо, Ооржак Чадамба Шожолдоржуевич, ол тренер башкыңар кайы хире тургаш, ол тренерге таваржы берген силер, канчаан таваржы берген силер? Ол башкым база мени эң ындыг соңгаар, бурунгаар ханам база бир, мээң база бир ындыг оруумну ажыдып каан башкының бирээзи ол-дур. Ол башкым база ханам, ынчан ол үеде болза бо Тывага ам аар килдиң мөгелер эвээш турган чүве, ховар. Ийе. Ам черле ана ол башкының ындыг бодалы турган, черле Тывадан база бир ындыг хостуг хүрешке аар килдиг мөгеден үндүрүп каалымда деп бодап турган. Бир дугаар маа 5 чыл стадионунга хүрежип чедип кээримге, ынчан мени көрген кижи. Ынчан ам көңгүс бичии школа чаа-ла дооспкан үем бе ол. Ол хире турумда келгеш, оон соонда акым-биле чугаалашкаштың, мен ам хостуг хүреш хүрежир болзумза эки-дир, ындыг-мындыг дээш, чедээйн, бо башкым бо-дур бо дээштиң. Оон ол башкым мени шуут дүн-хүн чок ол-ла залда, херел залындан үнмейн барган бис. Ам болза-даа Кызыл башкы шуут үндүрбейн ол-ла белеткээш турупкан. Оон сөөлүнде хан чеже Красноярскийниң ол школаже киирип каан ол дий. Ол школага баргаштың, улаштыр хүрешкеш, ынчаар-ла хостуг хүрешти шак ынчаар хүрежип келген. Ынчан ам чогум ол мастер-мостер атты черле ынчан күүсетпээн, ынчан ол башкының ол ачызы-ла. Ийе. Ол башкы база черле кончуг медээ, кызымак, шыырак, шыңгыы башкы деп анаа ынчан дыңнаан мен ам. Ийе. Улус база ханам бо хүрешке хамаарышкан ылап-ла аарыкчы ындыг улузун черле кончуг эки билир боор чүве база. Ийе. Ам бо Тывада хүреш, бо хостуг-даа хүрешке черле болза-даа ынчаар хүрешти сайгарар. Ол башкым бир шагда база хүрежип тургаштың, бо дем Арзылаң мөге Куулар Алдын-оол акывыс бар чек. Ийе. Ол акывыска бир долгойлаткаш октаткан кижи. Бир улуг хүреште, Майдоста, нырок кире хала бээримге, кижиң шуут ширт дээш долгойлааштың ажа берген мен. Баруунга таваржып кээп, база-ла ол аргага бада берген мен. База киреримге-ле. Оон ол башкым маа бадып кээштиң, херел залынга тренировкалап турда, канчап октапты дээ. Ам бо нырок кире хала бээримге, ынчаар долгойлааш, ам кырынче иттинеримге-ле, адаанче бадып чыткаштың киир долгойлаптар, ийи катап ынчаар октады ол башкы дээримге. Башкы кайым дээштиң, ана чүгле чаңгыс айтып бергени ол дийин. Кире берем дээди, ширт дээш кире бээримге, долгойлаптарга. А мээ айтып турган-дыр-ла, долгойлаат че дээр, долгойлаптарымга. Чүгле бо будун ширт дээш, дискээн өрү көдүрүп бээрге, долгойлу дораан ушкуна бээр болган-даа. Чаңгыс ол чүвени билбейн турган болган мен. Дараазында таваржып кээштиң, база-ла акым ханам, база-ла ол-ла кээр, чаңгыс ол захват ийин. Кирериңге-ле база долгайлаан ол башкымның айтып берген аргазын ол бутту өрү көдүрүптээң, мана бо хостуг чүвем чаа көдүрлүп келген. Оон харын ынчан доктаадым. Ам башкы деп кижи база ханам ол сайгарар, мергежили, ийе. Оон башка мен ам ону ам база ханам каяа билир. Элээн сайгарып база, элээн үелер эрте берди база. Ийе. Хостуг хүрешке мастер, оон черле кандыг ындыг турнир-дарнирлер, ол үеде кандыг турнирлер болуп турган, кандыг черге тиилеп турган силер, акым, ол? Бо Минскиге «Медведь» турнири, ол турнир база бир улуг турнир-дир. Ол турнирге хүрешкен мен, ол турнирге база чогум эки хүрешкен. Ам за выход в финал дээштиң хүрешкештиң, бир герман мөге-биле хүрешкеш, ол мөгени 9:0 кылдыр удуп турган-дыр мен. Ийе. Ынчан доо Красноярский болза ам ол Сергей Григорьевич, ол башкым ол турган. Ол башкы канчап кааш, ол башкымче көрүптээримге, башкым ам буттап алган деме, мөге ам ханам шуут чаа төнүп калгандан 9:0 ам чүгле чаңгыс балл аптар онда ол ийин. Будуң хере деп, хере деп, хере дээриңге дег, мен канчап киргеш, адаанче чисто кирер мен. Ынчан харын ол ынчаар аштырыптым. Ам анаа ынчаар бо Алексеев турнири молодёжьтарга Красноярскиге орта харын ынчан Моолдуң бир-даа номерлери келген че. Бо Моол күрүнениң Өсөк-Баяр аварга мөге суглар. Дем ону узун. Ийе. 2 метр ажыг аргас де. Ийе. Ол мөгени артып калгаш, финалга, ийе. Аза харын шуут болза-даа 1:1 апаргаш, эң сөөлүнде арый-даа 1 баллды алгаш, 2:1 кылдыр ойнаан кижи. Ол ойнаан деп ханып сургаан 97 килограммга хүрежип турган-дыр мен, орта. Ам силерден дыка узун кижи ол ынчан. Ийе. Роста-даа ам черле болза-даа узун бедик мен. Ойнадып алгаш, болза-даа муңгарап, тут ыглап турган деп дыңнаан мен ол мөгени. Ийе, ынчан колдуу ол моол мөгелер бирги черлерин алгаш барган че. Чүл 60 кашкы чоор бир хамааты мөге чемпионнаан, оон 48-ке дем байыр-белек ол ийи алышкылар бар шээй. Чадаандан. Ол алышкыларның бирээзи чемпионнап каан. Оон мен 97-ге чемпионнап каан-дыр мен. Артканнарын шуптузун моол мөгелер чемпионнап каапкан че. Өсөк-Баяр, оон соонда Агыт ойнадып алгаш дег муңгарап ыглап орган деп, анаа ынчан бир кижиден ханам. Ийе, чааскаан ам ол кончуг чедээштиң ам хомудааны ойнаан медээ чок. Ыглап орар чораан көөрүмге сөөлүнде. Оон 90, элээн үелер эрте бергенде, уже 97 чылда Улан-Баатарга чеде бээримге, ынчан бисти киирбээн ой, ол Улан-Баатарның ол Наадым хүрежинче, Моолдуң. Дыка хөй улус аразында мени ынчаар бакылап көрүп, танып чадап турар херин ынчан кижиң. Ол Моолдуң ол киирбейн барган хүреш, ол чугаа үнүп келген соонда ам ол үени база черле кезек черле чугаалажып-даа алак, база чоннуң черле дег сонуургаар айтырыгларының бирээзи чорду. Ол үеде чогум чалалгалыг кирген ой силер але? Ийе. Наадымче чалалгалыг. Ийе. Кирген, ооң соонда канчап кончуг черле ол Наадымче киирбейн барды аан акым силерни? Харын ам мында ам база ам шуут кайгаай-дыр мен, ынчан бо Арзылаң мөге Моңгуш Маадыр Кавааевич, Биче-оол Сумакинович бисти эдертип алгаш кирген ол акывыс. Киргеш, ол белеткел үезинде хүрешкен улус бис ол Баймук аварганың баазазынга, Улан-Баатар кыдыында ол черге, ол баазага анаа белеткенип, тренировкалап хүрешкен бис ам. Ынчан ол белеткел үезинде чогум ол аварга мөге, Сүхбат мөге-биле хүрешкеш, харын ам 4:1 кылдыр окташкан-дыр бис аа. Силер октап каан силер де? Ийе, оон ол оглу, аварганың оглу Кандокток. Кандокток мөге-биле, ол ам чаан ой. Ол мөге-биле харын 1:1 кылдыр окташкан бис. Ам анаа, харын анаа бо улустуң чугаазы ийин, ам ол ынчаар хүрежиптер, силерни киирбейн барган-дыр дээр, ам кижи билбес. Ынчан ам Биче-оол Сумакинович ол акывыс ам база дыка кызып чугаалашкан кижи. Ынчан харын киирбейн бар дээн. Ам ынчан байырлал хүннери чоруп турган, ындыг аа, Наадым үези, Наадым үезинде кирген ол силер. Ийе, бичии бертинде, бичии-ле харын эрте чеде берген бис. Ана ол базага бичии белеткенип, ол мөгелер-биле кады чыдып алгаш, ынчаар белеткенип чоруп турган бис. Ам ана ындыг улустуң чугаазындан, ам бо аарыкчыларның чугаазындан алырга, ол Даштыгырттан келген мөгелер киирбес деп ындыг доктаал үнүп келген деп турар-даа. Ам кижи бодап турарга, байырлал үезинде доктаал хүлээп аар боор бе, кандыгыл деп айтырыг дийин база. Харын аңгы күрүне боорга, хамаан чок-даа чер бе деп аа. Ам анаа ынчаар алырга, ооң мурнунда ындыг өске күрүнениң ол мөгелери база хүрежип турган-даа дээр. Ону черле шуут орта билип чадап калдым мен, ынчангаш дээр. Ам ол Сугба-даа кыргалзыларны ам дөрт-бирээ кылдыр октап, ынчаптарыңарга арай айыыл боор деп барган эвес бе дээш, киирбейн барган чыгыы дийин. Ам бир эвес кирген болза, черле кандыг анаа ындыг ал-боттуң анаа черле ындыг байдалы. Ынчан мээң ам чогум база харын ол Красноярский крайдан чедип келген үем, ындыг белеткел база ынчан ол үеде кончуг эки турган кижи мен. Ынчан ам кил-калын бо ышкаш эвес, ам черле кончуг үезинде 90 ажыг килограмм турган-дыр мен аа, база. Ындыг шимченгир үем дийин-не. Хүрешкен база харын ам та кандыг турган-даа. База солун, айыылдыг-даа турган-даа боор деп бодаар чүве. Дем улустуң харын ам ол база харын ол ындыг чөзү өскерлирге, ол планнары деп бодаар хевирлиг чордум мен ол хүреш үезинде-даа. Ийе. Кым кымга таваржыр, оон ам ол чүвелери өскерлирге деп бодаар. Ынчан ам база ол Сүппе-даа барган, ынчан эң 97 чылда чаан атты күүседип алган ол-дур, ол ынчан дөрт мөгениң аразынче кире берген кижи. А, ол наадымда-даа? Ийе. Оон ол Мөңгертине Арзылаң-биле дөрт мөге артканда хүрешкеш. А, хөрлежип турар. Ийе, ол даяныпкан, шенээ депкен деп турган чүвези ол. Ийе, хөрлежип турганда хүрештиг чораан. Ийе. Оон соонда ол Баян-Муң аварга-биле ол белеткел үезинде черле шенежип хүрештиңер бе, кандыгыл? Ийе. Кончуг үезин ам аварганың база. Ийе. Ам ол аварга ынчан харын ам ол үеде ам улгады бергени ол дийин. Ийе. Аварганың ам черле тударга ол белеткел үезинде бир чаңгыс катап бирээ-бирээ кылдыр хүрешкен бис, ол Маадыр Каваевич-биле база хүрешкеш, оон мээң-биле база бирээ хүрешкен кижи. Черле дыңзыы-даа, черле болза-даа дыңзыг чорду ынчан ам. 55 харлыг мен деп турган чоор ынчан. Ол үеде. 50 ажыг харлыг. Ийе, 55 харлыг. Ындыг-ла ыйнаан, кандыг-даа мөге ат-алдар чедип хүрежип турда, ачазы ам улгурап орлана. Күш-кажы-даа шуут хевээр боор чорду. Эртен эрте оттуп келгеш, бис ам-даа ол аңгы өгге чыткан бис, ол Сүппе-даа аварга суглар ол аңгы өгге чыткан бис. Эртен эрте оттуп кээрге-ле, ол Баймук аварга чок боор чорду ол үеде. Куштанмайн-даа уже тура халааш, халып чорупкан, маңнап-маңнап чедип келген-дир, албан зарядкалаар боор чораан. Черле берге көрем ашалы. Ам ол Моолга, черле ол ам черле Моолның темазы кире берген соонда, ам Моолга черле кайы хире хүрештерге хүрежип, кайы хире хүрештерге шүүп каан силер, акым, черле? Мээң ам адыр ам бир Шагаада киргеш, эң бир дугаар киргештиң, ийини ашкан-дыр мен аа, ийи мөге, ынчан ам оон шуут үже тура четкен бис, арай озалдап чеде берген бис ол Шагаа хүрежинде. Ынчан эң бир дугаар ынчан ам бо ындыг үш УАЗик, бир КамАЗ машинада олар мөгелер четкен бис. Ынчан ол Монгольский Гоби деп бир хостуг хүреш мөгелери ам оон ам шуут ол УАЗиктерге олуруп алгаш чорупкаш. Ам чүгле ам бо тыва хүрежи эгелей берген дээрге, бир дугаар салыг үже бооп турда, шуут үже тура четкеш, чүгле ана оон-дыр ам 4-5 хонган узун чүве, шуут мат-кара узун, чүгле ана, чүгле киргештиң ана соок-саак хевээр идик-хепти уштааштың, чүгле доо содакты кеткеш, хүрешкеш, ынчан харын чогум эң бир дугаар ийини ашканым ол. Улуг Шагаа хүрежи. Ийе, оон харын ол Көрүкчүлер черле ынчан дыка сонуургаар боор-дур. Бертики аймак-аймактарга суг черле элээн шүүп турган деп дыңнаан-дыр мен, акым, силерни. Ол Эртенет деп турар хоорайга, ооң соонда бир шагаа чорааштың, кел чыткаш, Эртенет деп турар хоорайга хүрештивис. Орта ынчан ол шагаа соонда база ол улус ындыг хүреш эрттирген. Ол хоорайже харын чалаан чеддим бисти. А хүрешкештиң, шүүп кааштың, чоруур деп турувуста, кежээзинде чоруур деп турувуста, бисти салбайн барган оозун. А хөй бе хүрешкен бе, акым? Ийе, ынчан чогум 128 салган бис. Оон чоруур деп турувуста салбайн барган, бистиң ам бо аймактардан шыырак мөгелеривис ам-даа келбээн, шыырак мөгелеривис ам кээр, эртен база хүреш эрттирер бис деп барган. Азы болза-даа ышкаш. Оон ам ынчаар хонган, хондур харын ам хүндүледип хонган шуут, черле харын чогум, черле ол моол мөгелер черле ол Моолга чедээрге черле хүндүлээчел артык боор. Ийе, хүндүлээр чүвези моолдар. Ынча хонгаш, эртенде хүреш болган. Дем улустар чедилеп келген. Эртенде салырга, бо Маадыр Каваевич дөрт мөгениң аразынче элээн кирер дээш база кире берген. Оон ол дем чүнүң, Дармаа-Базар мөге, Моолдуң. Ол мөге артып калган, оон бирээзи кым чоор, сагынмайн тур мен. Ынчап кээрге, бис ийини таварыштырып дийин, Каваевич-биле. Ийе. Таварыштырыпкаштың, ооң соонда мен дем ол Дармаа-Базар мөге, ол арзылаң мөге-ле артып калдым. Бир ийи дээш-те. Ийе. Оон ынчан ол мөгени база харын октааш, шүүлген. Ооң соонда чанып келдивис харын. Ооң соонда ам кымны кел чугаа чогда. Ийе. Ам бертинге бо Улаан-Хомга, Увс аймакка азы ол долгандырыынга шүүп, өске-даа хүрештеринге база элээн шүүп турган деп дыңнаан мен аан. Долгандыр хүрешке чогум үжүүрлээш турдум. Ындыг бе? Ийе, ол круговой хүрежинге. Ам анаа ол открытиезы-биле закрытиезинге шүүп турдум. Оозун үш хүреш боор-ла болгай. Ийе, эгезинде открытиезы болур. А эгезинде анаа ол кезек долгандыр хүрештиң кезек талын салыпкаш, ооң соонда открытиезин салыптар. Открытиезы болган соонда, оон долгандыр төнген соонда катап сээң сөөлүнде дараазында хүн абсолютный, ийе, закрытие салыптар. Ындыг болур. Ам ол долгандыр хүрешке кым шүүп турган ону, ийе? Ол Моолдуң ол начын мөгези Ажехө деп турар, ол мөге шүүлген чүве. Ынчан ол үеде. Ынчан харын ам ол мөге-биле база харын база элээн хүрешкен бис. Дыңдыг хүрешкеш. База харын менден дилеп турган ийин але. Ийе, чуртум-дур деп-те. Ийе, ам шуут мен ам доо Улан-Баатарга баар болза, мени ам бо даргаларым шуут ат кылыр шуут. Көрүп көрем, Монгуш дээр база кижи шуут хүрештинмейн баар чүве. Ындыг-ла, ынчангаш ийи чуртуңга. Ийе. Ийи чуртуңга. Ийе. Ийе, ол чон көөгүзү ындыг чүве шээй, ха? Оон чогум закрытиеге артып кал, таваржы бергеш база элээн артып калды. Ынчан харын шуут дылап хүрешкен улус бис, ынчан октаан кижи. Ол төөгүнү ылап-ла харын силерниң аксыңардан дыңнаар кижи шуут аргы-шынын дыңнап турар. Оон бир база-ла бир ындыг солун төөгү. Адыр, ынчан ол кожууннарже мастер-класстап чордувуста, силер боттарыңар хөөреп турган боор силер, акым. Ол дээш сумузунга каяа ол кончуг хөрлежип турар, мөге салыкчызын нерден чүктенипкен деп турар ийин. Ийе. Мээң бир даайым бол Сүт-Хөлде ол база бо чүгүрүк аъттардан Василий бар шээй, даайым. Ол ынчап биске хөөреп турар ийин, шагда бир чеде бээривиске. Аястың шуут бир мөге салыкчызы артындан чүктенипкен-дир. Ам оозун билген болза, үнерде-ле шала безиреп кижиден чүктеп аар турган кижи деп турар ийин. Ол төөгүнү чугаалап көрүңерем, акым. Ийе, ол адыр ам ол аймактың адын уттуп ап тур мен. Четкеш, база бир улуг наадым, юбилейный ындыг байырлалы болган. Ийе. Оон моон чеде берген бис, оон бо Эрзин-Тес кожуундан база хөй делегация чеде берген. Оон эки чүве ол переводчиктер база бар, ында ам бо Эрзин-Тестен черле моолдаар болгаш база ол ында хүреш-даа болган хан болурга, чогум бөгүн боор деп турган хүреш дийин. Оон бис чедиривиске ам ол шыырак мөгелеривис келбээн деп база ам самолёт эртен ужуп кээр, эртен боор деп. Оон эртенинде ол ынчан ол Улан-Баатардан ол кончуг ол шыырак мөгелери чедип келген. Оон дөрт мөгеже киир хүрештим орта. Ооң бертинде хан дөрт мөгеге адыр ам дем маңаа Тывага кээп турар ол Бат-Баадар мөге дийин. Ол мөге-биле элээн начын ой хүрешкештиң хан ам үр-даа болбаан чүве дийин, ам захват тудуп аар дээримге база хей ам шуут дораан хончу дээн, хончу соонда-ла ол бир салыкчызы адыжынга чөлээш, артынче ынчапкаштың, шырт дээштиң тыптырыптар даан. Тыптырыптар, артын ам та канчаар солуй тыптар чам, илдең-не чаа, бо начын мөгениң тудужу-дур деп каан, ам канчаар. Чаа, канча де. Эгенде мээ дүшкен-дир-ле, мээ дүжерге мен шырт дээш туткаштың, октап чыдырымда ол дийин. Шуут артындан бир мөгең апкан. А мөге-даа, мөге салыкчызы апкаштың, бээр тырткан, дем мөгениң адаандан бир ужуп чыдырда, уже кырынга ужуп бар экен-дир ийин. Итке шыдыпкан. Турза соп келген ужуп чыткан мөгени. Оон хан ол дийин ам аргыш-моргуш болу берген, шуут ол база хан ам ол көрүкчүлер база кончуг өөредир, шуут ол чарлакчы-чорлакчыже халдап, шуут ана шуут кончуг улуг хүндү чүве болур деп барган. Хөлгээзин болу берген. Оон хан ам шуут орта бис боттарывыс бистиң девидей берген. Бисти эдертип чораан ол акывыс бистиң шуут ам бо канчап барды деп шуут. Оон хан ол дийин. Улаштыр катап база мындыг чылый берген. Оон дем ол начын мөге Бат-Баадыр тудуп алгаш, шырт дээш элетпери хан ам ол тудуш тудуп алгаш, мени октап каапкан. Чаа, ам дүрген ам чоруулуг ам ол хамык улузун шуптузун-даа ол чарлакчы-чорлакчыже халдап, шуут ана шуут ынча эгелээн чүве. Судьяларже халдап. Ол чарлакчыны шуут бир чон аразындан бир көрүкчү келгештиң, шуут артын орта шанчар орта бөрт баар, ол ужун чаштай берген, ана шуут болза-даа шоожун эдеп барган. Ийе. Бисти эдертип чораан ол Монгуш Мерген Дуңгар-оолович, ынчан ол Дуңгар-ооловичиниң ол дем чүгүрүк аттыг акывыс башкы ам аравыста чок. Ийе, ийе, ийе. Ол акывыс эдертип чораан. Калчан кара аттыг акывыс да. Дүрген чоруулуг шуут. Ам бо шаңнал-даа бар эвес бе дээримге, шаңнал чоор сен, дүрген чоруулуг деп. Шуут машинаже кире халааш ажылдаткан, машина ол шуут ажылдавайн барган. Оон ол Тулгаа мөге, Өлзей Тулгаа бар шээй. Ийе. Ол мөгениң оглу суглар эртип кайда, дүрген машинаны ажылдадып баар дээрге, итпээр дээрге, ажылдадыр итпээн. Ол-ла шуут хаккаш чыткан кижи. Шуут ховуга халдаарда, шуут соовустан-даа УАЗиктер ана довураар бургаар бо-ла келген. Халдып кээштиң шуут турупкан. Ам хөй улгады берген назылыг акыйлар дүжүп кээштиң, харын ам шуут ындыг-мындыг, доо аът кырынче силерни үдеп каалы деп, аът кырынга халдып кээрге, ындыг акый бар чүве, шуут медальдарның чүгле кыры артып каан, адаа чок, шупту сөктүп каан. Сен дээштиң шуут орта ол улус-биле чедип турда, бо хамык чон шуут истиглеп калды деп. Ийе, үзе чорушуп каап калды. Шуут медээжок, ам сонуургап, ынча хөөреп, ам ажырбас, ындыг-мындыг деп чугаалап, ам бистиң чаар үдепкен улус ол. Буруувус үнүп турган деп турар чүвези ол-дур. Ийе. Ам кандыг-даа кижиниң оглу чораай-ла, чок ынчап турар силер дээштиң, шуут база элээн маргыжып турган херек чорушкан. Ындыг-ла ыйнаан, чон мурнунга көстүр ам октап чыткан мөгениң артындан алгаш, октап чыткан мөгени ам адаандан тургуза эртиптерге, ам ол чон кандыг-даа хүрешке шын эвес чей. Ам солун ындыг үелер турган, ооң соонда бо Куңгаа Начын акымдан, Начын мөге акымдан дыңнап турар ийик мен ол төөгүнү. Бир Улан-Баатарга хүрешкеш кел чыдырыңарда, орукка, ховуга бир чаңгыс ашак турган деп аан. Ооң соонда оон канчалган, чаш акым, дээримге, Аяс деп мөгеге илдерди-дир. Моңгуш Аяс деп кижиге илдер, ону сонуургаар, ону чүгле көрүп аар дээш, мында манап тур мен деп. Ындыг таварылга база турган бе, ону хевиреп көрүңерем ам. Ийе, хан бир база ол адырам, ол аймактың ады чүү дээр аймак чүвел. База уттундура бээр черин шагдакыже база моон Тывадан база элээн хөй делегация кирип байыпкан бис. Оон ынчан ам бо эжим Начын, Коңгаа Начын, база Тываның ам база ам хартыга чаартып апкан. Ийе, дөрт. Мөгевис-ле, ийе, дөртче кирип турган. Иилдиивис-даа болгаштың хүрештирер дээш киире берген. Оон-даа кайын дыңнап каапкан, ынча деп тура, ол ховуга баш ыдырывыста бир аъттыг улгады берген акый доозуп турар. Турупкан бис, турупкаштың оон ам чыглып кээривиске, ооң соонда ындыг Моңгуш Аяс деп мөге бар бе дээрге, ооң соонда сени көрүпкеш, сени айтырып тур-дур дээрге, УАЗик иштинден үнүп кээримге, элээн көрүп, ынчап, а мен ам дыл билир эвес мен. Ынчап хөөреп, хөөреп, хөөреп чорупкан. Бертен келген кижи манап ордум, черле моон эртер дээштиң, анаа черле көрүп, сонуургап көрейн дээш. Ынча деп. Ийе, орус дугаарлыг машина ора доозуп деп турган дээр көжүң. Ийе. База ханам мөгени ам черле сонуургаар турган боор ол акый. Ийе, черле дөргүл аргазын көрүп, шинчилээр деп турган. Билек-балакты көргеш, ол чода-чада, ол хамык чүве ам чогум анаа шуут ол мөге кижиге кончуг тааржыр кижи-дир дээштиң, чугаалап-чугаалап чорупкан дээр. Ол суг болза ам анаа ындыг, чүү дээр чүвел, анаа ындыг ном-дептерге бижиир ужурлуг төөгүлер-дир, көрүңер даан, черле ам хары чоннуң кижизи ам анаа ол сураан дыңнап алгаш, орукка хүнзедир манааш, ол кижини шинчилеп-шинчилеп, азы элээн үр шинчилээн дээр чүве-ле база. Ийе, хан чанывыста ынчап олуруп, көрүп, ынчап чугаалап-даа. Ийе, чугаазын билир турган болза-даа, чүнү хөөреп турган-дыр. Ийе, дыл билир турган болза, чүү хөөрежир турган. Ындыг-дыр черле ам, оон соонда дем маа кээп турба, Мынбаяр мөгевис бар чоп, Дамира Мынбаяр, ол Моолдуң чааны. Тываның кандыг, алдарлыг ажылдакчызы ийик бе? Ийе. Ындыг аттыг кижи-ле ой. Ол мөге-биле-даа хүрежип туруп, видео алганны көрген мен база черле. Каш-даа таварышкан силер? Бис ам ол чаан мөге-биле 10 катап таварышканывыс ол-дур. 10 катап таварышкан, ийе, 10 катап хүрешкеш, ам 5-5 кылдыр окташканывыс бис. 5-5 катап окташкаш, ам сөөлүнде бо улгадып келгештиң, ам 5-5 болган ойда ам кайны чарар бе дээримге, ынчан баштактан анаа ынча дээн-дир мен. Ийе. Оон ам ол ээниң ишти: «Чаа, силер ам хүрешпес болза эки, олчаан ам эжишкилер кылдыр, 5-5 ол-ла хевээр артып калган» дээр. Ийе, ийе. База-ла хан шын-дыр ам, кадай база ам көрүп. Ийе, анаа бажыңга шайлап. Ийе. Анаа ынчаар. Ам кайын ам чарар болза эки-дир дээримге, ынча дээр. Ам оон соонда кончуг дем ол Моолдуң аваргазы Сугбат биле сумо хүрешке база черле таваржып турган ой силер, акым, ам черле сумону база черле канчаан чугаала, канчаан эгелеп, кандыг баштайгы черле маргылдаалар, сумонуң дугайында эпчи чугаалажып көрүңерем. Ийе, ам сумо хүрешке болза ам база бо Монгуш Радислав Алажолович, бо акым база ханам мени орукту ажыткан акым ол-дур ол. Тренер, башкы кылдыр ам шуут. Черле хан сумону анаа эң эгеки чадазындан черле бо Тывадан ынчаар үндүрүп каан ол сумо хүрешти черле ол болуп турар. Мээң анаа ынчаар ханам билирим даан. Орукту билдинип алган, орукту ажыдып каан, ийе. Ажыдып каан, ийе. Эң бир дугаар мени ханам ол ындыг хүреш бар ам, Москвага боор ам, чоруур дээрге чорупкаш, Каңдемир Начын мөге-биле кады четкен улус бис. Ол Москваның ол база бир ындыг турнири болуп турган. Аа хүрешкештиң, харын ам колдуу көөрге база харын ам ындыг куруг иштинге. Ам артканы харын ам тыва хүреш боорга, биске ам дораан ам эптиг болуп турар. Эптиг болуп турар, ийе. Ынчангаш дораан харын ам сайгарып кааптар. Орта эң бир дугаар хүрешкеш харын орта чемпионнадым. Оон ам Россиязы болган, Россиязынга харын килимге ийи дугаар болдум. Абсолютныйга чемпионнап калдым. 85-ке ол Каң-Демир Начын мөге чемпионнааш, оон харын мен ам Европазынче ам чорушпазы ол-дур аа деп бодап, муңгарап турган-дыр мен. Чок, черле чоруур сен дээрге, Россияга бир-ийи дугаар номерле чоруур боор чорду. Европаже, ийе. Чорткаш харын орта Европага хүрешкеш база харын бир дугаар орта чемпионнааным болду. Оон делегей, оон соонда Европа, черле ындыг деңнели кандыг боор-дур, черле маргылдааның эртип-даа турар байдалы, оон черле ындыг ол черлерде делегей суг чемпионнап каарга, шаңнал октал кайы хире боор чүвел акым, черле? Ам чогум бир эвес ам мирни ойнап каар болза-ла, харын ам Европаны-даа ойнап каар, черле федерация черле анаа ынчаар эки шаңнаар, ийе. Россияның федерациязы бе? Ийе. Дооң аңаа тиилээн дээш ындыг шаңнал чок боор бе? Чок, орта ам медаль, кубок, оон ам бо колдуунда ам ол ындыг. Ийе. Оон ам чогум анаа бо Россияның федерациязы шаңнаар боор. Ам ол Оон ам улаштыр ам эки, ол ам чемпионнап каарыңга-ла улаштыр ол ай санында ындыг тускай ол ындыг шалыңныг база боор-даа. Доо чемпионатка чедер, дараазында чылга чедир, ийе. База эки-ле чорткан ам. Ол шаңналдарны амга дээр баан бо сумо хүрешти силерниң сооңардан, ол силерниң оруктарыңарның сооңардан хөй тыва мөгелеривис болза ам эки хүрежип, ол шаңнал-макталын-даа, ол шалыңны-даа ап чоруур мөгелеривис бар-ла болгай ам мында. Ийе. Сумо, оон соонда ам сумолааш, черле кайы-кайы чурттарга четтикпе, делегейниң? Мен харын ам колдуу бо Японияже ийи катап барып каапкан болду, Бразилия, оон бо Европа чурттарын харын ам колдуу харын ам база барып каапкан болду. Черле кайызы кандыг боор-дур черле? Ам черле даштыкы чурт ам черле чеде бээр, ам Япония суг чеде бээр, ам черле чоннуң хүндүлээчели шуут халап болган, черле шуут кижи кайгаар шуут. Эм-не доңгайып каап, ийе, черле баап турар-даа. Ийе. Ам доо чеде бергештиң харын ам орта кижи билбейн, анаа бир машиналыг кижи эртип чыткаштың, анаа билбейн чаа көржүптер боор чек. Албан кижи хүлүмзүрээш, мендилеп кааш эртер боор, ындыг боор. Таныыр, танывас-даа дивес. Ийе, таныыр, танывас-даа дивес. Ол анаа ынчаар ол хүндүлээчелин черле кижи ону эскерип каар боор чүве. Ам арыг-силиин чугаалаан-даа херээ чок. Ийе, ам арыг-силии черле шуут болза-даа боор шуут. Ам ол сумо хүрешке база-ла харын Моолдуң аваргазы Сугбат аварга-биле ол ужуражылгаңар каш катап таварышкан силер сумога? Сумога чаңгыс катап таварышкан бис. Каяа, кандыг хүрешке? Финал ол Японияга болуп турду. Делегей чергелиг. Ийе, орта, ийе. Ам эң кол че ол турган. Схваткам-даа. Ийе. Ону ажып аарымда, дараазында ам доо талазындан, доо подгруппадан эстон мөге турган. Ол мөгени харын ам черле ооң мурнунда Европада база октап турган болгаш, черле харын иштинде черле ам чүл эң кол чүве ам бо Сугбат аварганы канчап октап аар деп бодал турган. Ийе. Ол мөге. Оон ол мөгениң мурнунда база бир япон мөге база турган. Ол мөге эң берге схватка ол болган дейн. О, япон мөге. Ийе. Черле ол сумо хүрештиң үндезилекчилери, ийе, японнар-даа хүрежип алган. Ол мөгеге артында, ооң мурнунда Германияга Европа болуп турда, ол япон мөгеге октаткан кижи. Ам анаа ынчаар көөрге, мээң-биле эът-хан-даа, анаа ол кылыр аргалар-даа мээң-биле болза-даа дөмей болган. Ону шуут кайгаан мен. Бо Россияның бо тренерлери шуут ам шуут балетти алгырып турда, бир көөрге Японнуң-даа талазын алгырып турган боор. Бисти шуут салчап аар-даа. Ийе, ийе, дөмей, шей. Ийе, ам кылыр аргазы база ындыг. Черле ынчаар ол ийи мөге ам сумога хүрежи бергештиң, үнүп кээштиң, хүреш, хүреш, хүреш. Ам сумога сактырга 3-5 минут хүрежиптерге, дүрген ышкаш боор-даа. Шыны дизе, ол ам 1 минут ишти бистиң чаа тутчуптарга, бистиң кижи ам ана шуут турлу бээр боор, чүге дизе тыва хүреш ышкаш ана туттунар турбас, албан ындыг идилежип алган турар болгаш-даа. Ынча шуут шаг төне бээр ана. Кызыгаар база бар болгаш-даа. Октажып чадап каан бис. Ооң соонда ол минутазы чеде бээр орта, 5 минут чоор бе, 3 чоор бе, минут чеде бээрге, катап старттаптар. Катап старттаптарга база октажып чадап туруп берген бис. Дем мөге ол мээң хояр аргамны кылырга-ла, мен шуут чоруп-чоруп келгеш, ужуп чыткаш, та канчап туруп келген сен? Туруп кээш, улаштыр дем мөгени кылырымга, база ужуп чыдар, сактырга база ужупкан баар. Удур-дедир хойжуп чоруп турар. Ийе, ам шуут кылыр аргаларывыс база дөмей болган. Ол мөгени харын кайгаан мен. Эң сөөлүнде шуут ол-ла хол-бут-даа билбестелей берген, ам шуут ана карак-курак шуут бүлүртүңней берген мен шуут. Ам канчаарын, ам болур болза болур, болбас болза болбас ийин дээш. Шуут ам ылап-ла катай хаптадыр дээш, катай хап чыткаштың, хоярымга орта чой бар дийин. Ол аргага чорупкан, оон шуут бодумга дизин бүзүревейн барган мен. Эң кол ындыг схваткам ол болган. Ооң дараазында ам бо Сүлбэ таварга келген харын. Сүлбэ таварга харын ам анаа чарган мээң хүрежим арай таарышпас деп бодаар чордум. Арай эпчок кижилер турар-ла. Кижиниң эпчок кижилери турар. Арай чедип кээштиң база үнүп кээрге, мегелеп кээр-дир мен. Бо холу тудуп кээрге, мээң бо холум шуут чаа бээр идерге быжыгланып туруп, холса салыптарымга, кижиң куругже иткеш, мырыңай хая көрнүр, артындан кээп апкаштың. Ийе. Ол делегейге-даа, доо ол Россияда иштинге ол хояр тудар ындыг, ол ындыг аргалар, хитрый ас деп турган деп ындыг чугаалар база бар-ла. Ол хос аргалар кылыр болур-даа. Ийе. Ол эң бир дугаар ол чүвеге, ол Японияга эң бир дугаар чорааш, харын ол Токиога бир ай ишти сборлааш, оон улаштыр ол улустуң ол чүвези болуп турган чан. Мээң ол хүрешкен чүвем 130 килограммдан куду, оон 130 килограммдан өрү ийи ындыг чүве салыпкан. Орта хүрешкеш, эң бир дугаар чораанымда орта алдым мен. Чемпионатка чан. Ынчан харын бутта, черле харын анаа-даа хүреште шоолуг буттаар эвес мен. Буттагалап каапкан кайы бердим ол япон мөгелерни. Ийе, чайгаар-даа. Ийе, таваржы берген бир япон мөге бар, база харын шуут тренировка үезинде канчаар-даа октааш чадап каан мен. База харын бо миир-маарны ойнап турган, ам кили харын бичии элээн аар мөге, аар килдиг хүрежип тур. Канчаар-даа хүрешкеш, октап чадап кааш, оон сөөлүнде кыдыындан көрүп турарымга, буду болза-даа базымы мырнап кирип кээр болуп турар, кыдыындан тренировка үезинде эскерип көрүп турарымга. Ам тренировка үезинде оон катап үнүп кээштиң, буттаптар чазып тур ийин бе. Ам буттаптар болзумза, ам оон хүреш үезинде ам черле шыырак кижи шыырак-ла ой. Таваржы болзумза, ам чанам билип кааптар ирги дээштиң, харын-даа буттавайн барган мен. Чажырып аар ол арганы. Октап чоруп турар мен, ол шынап-ла. Ол хүреште таваржы бердим. Ол япон мөге бир дугаар салыгда бо Моолдуң аварга мөгези дем Сумья Базарга таварышкаш, ол мөгени октааш, ийи дугаар салыгда мээ келген. Мээ таваржы бээр орта, шуут кээрге карак-кулак чок чүгле олурупкаштың бутче буттаптарымга, шуут буду шуут бо кире хап келген. Буттааш октап калдым мен харын. Харын-даа көрүспейн, чажырып алгаш. Чаа октаан силер ол ийин. Сумо хүрежиң база харын кончуг берге хүреш ол. Ам ол профессионал ана кижи бодун ана маңаа кирген болза кандыг эвес дээш, ынчаар сайгара бээр-ле болгай. Ол профессионал лигазынче кирген болза кандыг хевирлиг-дир черле? Шүүр байдалдар. Ам ынчан ол үеде харын ам та кандыг турар деп, ам чогум мээң-биле хүрежип чоруп турган мөгелер база киргеш, харын ам ана ол үеде ана бо любительский, бо мир маарга хүрежип тургаш, чемпионнап турган. Ында ол хүрежип турган ол мөгелер, катай хүрежип турган мөгелерим хүрешкеш, база чогум эки-ле хүрежип турар боор-дур. Бис ынаар кирген болза, бир болгар мөге-биле хүрежип чоруп турумда, ол мөге улаштыр Венгрияга чоор бе, турнир болуп турда, аңаа хүрешкеш, ол турнир соонда-ла дорт чорткаш, ол Японияга профессионал черже бар чыткан чорду. Аңаа баргаштың-на бо Асашуру мөгени элээн артып турган. Ам ол мөгени силер октап турган силер? Ол ынчан чогум октаан кижи. Ынаар кирип чоруй барган болза, ам тыва кижиң хоржок чүве, өске черге чурттаар апаар, ам профессионал хүреш кирген болза. Ийе. Ам аал-оран сактып кээр, хоржок, чааныгааны идеп көөр чүве-дир ийин тыва кижиниң. Ам оон кандыгыл, сумо хүреш, хостуг хүрешти чугаалаштывыс, ам самбо хүреш бар-дыр. Азияга, Азияның тиилекчизи боор силер самбога. Ийе, ам Азия дээрге ханам самбо дээрге, ам самбога ам бо Иван Иванович ол-дур. Хураган. Ийе. Арзылаң болур. Ийе. Ол акый ханам ол тренер, ол самбо талазын ол мени удуртуп баштап, сөөртүп чораан. База ханам бо Россия, оон бо ол Азия, Озия дээштиң. Ам ооң бертинде ол Новокузнецкий хоорайга эң бир дугаар мени эдертип аппаарга, ол самбо хүрежип чораан эвес мен. Аңаа хүрешкеш, бир дугаар талда бир ындыг мастер мөгеге таварышкан мен. Ол мөгеге адырам каш чоор кылдыр ойнадып алган мен. Мени ойнап каапкан. Ам ынчан ол дүрүмү самбоның оон дараазында ол ийи бораштыг боор даан. Дараазында ол бораш албай үнүп кээринге, дем мөге азы үнүп кээр болза, катап база таваржы бээр даан. Ийе, ол волейбол ышкаш. Ийе, ол ындыг турган. Оон элээн артып калды дийин. Элээн артып калгаш, оон финалга элээн артып калгаш, ынчанган база ойнадым ол мөгени. Оон соонда-ла хан ол-дур ол черже, Горно-Алтайскиге ол путёвканы орта-ла хүрешкеш, орта чемпионнааш, улаштыр ол Азияга хүрежир кылдыр путёвканы ынчан апкаш, оон ол Азияга хүрешкеш, орта база хан тиилелгени чедип алганым ол дийин. Ол чүве кайы хоорай болуп турган, кайы чуртка? Улан-Баатарга болуп турган. Моолга болуп турган да. Самбо ам, чижээ, сумо биле самбо аңгы хүрештерни хүрежи бээрге кандыг-ла? Ам өөренир, эптежи бээрге алайбас, эптиг кижи алайбас эле. Ам колдуу ам тыва хүреживис, бистиң тыва хүреживис ам кандыг-даа хүрештиң дазылы болуп турар, мен анаа ынчаар бодаар чордум. Ам чүгле сайгарар болза, ам бистиң бо хүреживис, ам самбо-даа хүрежири колдуу дөмей, ол аргалары дөмей боор. Сумо-даа дөмей, ам черле бо хүрештер колдуу дөмей болуп турар. А көк хүрештерниң адазы деп боор ийин але. Ийе, мен анаа ынчаар иштинде. Дазылы. Ынчаар бодаар чордум. Каяа-даа делегейге ам тыва хүреживистиң-даа ачы-дузазы-биле-ле. Бак, ол Семис-оолович-даа, өске-даа тыва мөгелер ам тиилелгени чедип ап чоруур. Ам тыва хүреживис бар-дыр ам. Ол дазыл тыва хүреживис. Черле кандыгыл, бо хүрежип чоруп турган үелериңерде, ам 17 чыл дургузунда черле ол хире ындыг форманы, белеткелди ол-ла черле тудуп алгаш турары ам черле кайы хире берге ол? Баштайгы тиилелгелер чедип аарга кандыг-дыр черле ындыг сагыш-сеткил? Ону айтырыксап турган акым силерден. Ийе, ам чогум ханам чылдар эрткени база шуут билдиртпейн баар боор чүве-дир, ам ынчап хүрежип-ле, ынчан ам мээң ол хүрежип турган үелеримде болза ханам ам бо үеде, хан сөөлгү үеде арай бичии хүреживис ханам ынчаар чыдый берчи бо ам бо. Ол үеде ам хүрештер ам чүү бо районнар бүрүзүнге чүү четверг, пятница, суббота, улуг хүн дээш подряд неделя санында боор. Ийе, чайлаар-ла ойда. Ийе, хүрежип турумда ам чай эрткени билдинмейн баар. Ийе. Кыжында хүрежип-ле турар ындыг шекте ол кашпалдың эзири, чолу аътты кууп, ок дээштиң. Ол сцена кырынга-даа хүрежип турар. Ийе, ол санчап дээш хүрештер ынчан ам дыка хөй болуп турган дийин. Ам кончуг хан эвээжээн-дир ам ол. Ийе. Бир дугаар наадымны Коңгус шуут ана кончуг аныяаңарда, 18 харлыыңарда шүүп каан силер. Ийе, бир дугаар наадымда харын 18 харлыг тургаш, ынчан шүүлген мен. Ам 17 харлыг тургаш, сеске четкен мен ол үеде. Ийе. Ынчан ам ол үедегиниң ам кончуг шыырак мөгелери. Ийе, ынчан 17 харлыг турда, ол ам 90 чыл-дыр. Бо арзылаң мөге Монгуш Геннадий, ол акывыс ынчан шүүлген кижи. Сес мөгениң аразынга ол Геннадий акывыска таваржы бергеш, дөрт хончу чедир хүрешкеш, ынчан кончуг октаткан кижи. 17 харлыг кижи сес киир дээрге база чаяалгалыг улус-тур силер, ынчан черле. Ынчан оон бо чүү, Тываның ол ындыг хол шагы шаңнаткан чыл, сес мөгениң аразынче киргеш. Оон 91 чылда харын ынчан ол шүүлгеним ол-дур. Ынчан эзер-чонактыг адалган. Ийе, ынчан харын бодум шүүп-даа каар мен деп билбээн кижи мен, ана ол бичии кижи. Хүрежип келгештиң, хүрешкеш, Моолдуң ол арзылаң мөгези, Чаан Оюла. Тулгаа-даа. Ийе, Тулгаа ол келген, эң шыырак база ол кончуг үези турган. Ол мөге, оон бо Маадыр Каваайчы дээштиң, ол шыырак мөгелер шуут болза-даа турган, ынчан ол үеде. Дескенден ол дем шожулчаа ийигер ол калган ол акый харын орту харын аштап берген деп болур ийин ол үеде мээ. Ийе, Тулгааны орнунда тептер-ле. Ийе. Ол Маадыр Каваайчыны база тепкеш, оон ол Тулгааны база тепкеш, ол ийи кончуг шыырак мөгени ынчан. Ийе, ол шожулчаа ийигер деп кончуг шыырак тевер мөге, ол ана видеоларын ана ынчан көрген мен. Ийе. Оон соонда дем ол клип кылып тургаш, ана ол видеолар дилеп, ол оон бээр чап тургаш, ону ынчан тып алган-дыр бис ол видеоларны. Оон бир ийи дээш база-ла хамчаалдыр дег чавыс кылып чыдар чордуңар ийин ол аргааны. Ийе. Ынчан харын бот ол ынчан ам дидим аныяк турганым ол ынчан. Чүректиг турган. Ийе, хамаанчок ана киир баскаш, чыдыпкаш кылыптар мен, ана ол видеода көөрүмге база хензиг чүве дегбейн барган боор. Ийе, хензиг. Кижи ам ынчан ол үеде ындыг чүве-даа бодаар херек эвес ам ана. Ол чүгле ам халдаар турган, ийе. Ийе, ийе. Ам оон соонда бир дугаар харын ам ынчан ол үеде ол шүүп кааш, мен ам көдээ черден келген кижи боор ам, бичии кижи. База девиденчии ой, бо үеде шуут. Ам чүнү канчаптайн деп, ам шуут, ана шуут. Ол аъды-отту чеде ам куруукта дээрге ол халыпкаш, ол медаль база уштунуп каан, эң бир дугаар алган медалым чүгле бо хендир артып каан-даа. Ийе, шөлге уштунуп каан-даа. Шөлге уштунуп каан, ийе, ынчан. Ынчан ам бир-ле кижиниң ам бо үеде ам ынча дээр болза, ам бир-ле кижи тыпкан, ону ам бир-ле кижиниң холунда боор деп бодаар. Оо, ол медальыңар ам бодуңарда чок-тур. Чок. Ол стадионга хөй чылдар иштинде шүүр черле анаа эвес уштунган турган-дыр ам ол медаль эле. Ийе, ындыг бо. Ам оон соонда черле шуут ынчан ам шаңнал-макталдар база кежээ-ле болгай-ла. Чаа эгелеп турар үелери ынчан ол. Ийе, ол аът салып эгелээн, ынчан база харын колдуунда ынчан ол үеде кезек када аъттар салып турган үелери, аът дээр адам эң улуг ындыг шаңнал-дыр. Ол харын сөөлүнде харын ам доо ол көдээге чоруп турган кижи база ындыг боор-дур. Бо интервью бээрге-даа шуут ол чаңгыс чүвелээр чүвем ол турган, шуут бергедээр чүвем-даа. Ийе, ийе. Оон чогум ам черле белеткенип чоруп тургаш, үем харын аныяк тургаш ам хүреш ол наадым соонда улус чок-тур-даа, харын элээн каш, күзүн дийин але, күске стадионга бичии халып аар дээш. Кирээримге дагайын көрүп каапкан. Ам база бо дем, ынчан ол үеде база журналист турган ол Дина Оюн-даа. Халып келгештиң, шуут сенден интервью алырывыс ол-дур деп, дагая көрүп каапкан ол баарык кассынга. Оон ийе дээштиң, кылаштап кире бергештиң, ол катай ынаа кире берген. Ол иштинге маңнап турумда, машиналыг бо кээр ыттан, шуут ам интервью бээринден шуут эт чоксунуп тур-дур бе. Куруукта дорт турда, шуут бо халааштың, бо иштен ынаа халааш, олчаан каккаш чыткан. Деткиң халыптың, соонда бо машиналыг бо халып кээштиң. Оон дергиин ынчан ап турган. Ынчан ам хөрүк, аныяк база турган үелер. Ындыг үелер турган. Ооң соонда черле оон машина шаңналдыг хүрештер база эңдериле берген, ол черле каяа-даа, районнарга-даа, оон Наадымга база чаа ынчан машиналар салып эгелээн үелери ынчан ол. 95 чылдан эгелеп машинаны салып эгелей берди. Ынчан ол үеде 95 чылда эң бир дугаар Курда такси 53 салган. Үжүүрлешкен мөге. Үжүүрлешкен мөгеге, дем ол мурнунда тележкалыг ол кончуг. Дөртлээш трактор. Дөртлээш трактор, ийе, база болза-даа кончуг. Арзылаң мөгевис Чимит Чымбаевич алган ол. Ийе. Шаңналдар ынчан ам кончуг үе ындыг эки эвес турган болду, ынчан база кончуг берге үелер. Ийе. Ынчан безин ам шаңналдар элээн шыырак кылдыр салып турган. Ам бо машина шаңналы безин черле чоокку үеде чиде берди ийин, акым, черле ону силер чүү деп бодаар силер? База бир хүрештиң сайзыралының бир чадазы шаңнал боор эвес бе, кандыг? Мен ам бодап турарымга, ындыг дийин ам, ханам бо сөөлгү үеде хойлар шаңнаар апарган-даа, ам анаа мөгелерге болза, ханам мал, ахан ол аал-оол-даа чок көдээ, дуу ол анаа бо хоорайда-даа чурттап турар кижи турар боор-ла, анаа черле. Хан оозунда-даа эвес, анаа ынчаар иштинде бодаарымга черле, Тывавыстың ам бир чаңгыс ындыг сонуургаар база бир ындыг улуг чүвези шей, спорту. Кандыг чүү-даа болза, машина салыр болза эки оончуң деп бодаар чордум. Чүге дизе ам бо бичии аныяк өзүп орар ол мөгелеривис анаа черле ол шүүп каан мөге машинаны мунуп алгаш, долгандыр халдып чөлээрге-даа ол бичии кижиниң караанга чуртун артып каар боор чүве-дир ийин. Бичии бо-даа хире улустуң караанга артып каар. Ийе, сонуургап, бо мындыг боор чүве-дир деп, черле ынчаар сонуургаар боор кылдыр. Ам анаа ынчаар акша-ушкада шаңнап каарга, ам бичии улузуң анаа ол мөге шүүп каан, азы ындыг, хан анаа ындыг-даа. Ам бир эвес ам мөге ам чон мурнунга ам ол алган шаңналын мунуп алгаштың долгандыр халдып чөлеп турда, бичии чаш улузуң ам караанга олчаан ол ам черле чөө боор дийин деп бодаар чордум, ындыг эки. Ийе, шаңнал дээрге ам бир спорттуң бир сайзыралының бир улуг деп чүвези шей, идии, идип бай дээр кончуг чүвези боор ам, чүге эле бо дарга-бошкалар база черле көөр болза эки-дир бе? Шаңнал-макталды. Чылда ам чаңгыс катап боор улуг байырлалывыс, праздник-тир ханам. Ийе, оон черле кандыг-дыр? Ол силерниң кончуг ол 10 ай чыл ишти ынчаар шүүп турган үеңерде черле ам тыва мөгелерниң ам черле кайызы кончуг шыырак, кымның чижээ ам сегирип аар холу дыңзыг, кымның ооргазы күштүг дээн хевирлиг ол ынчаан ылгап, ынчаан чугаалаар мөгелериңер кымнар-ла? Ханам Монгуш Вячеслав Кададолович, ол мөге болза ханам таваржып кээрге черле холу кончуг дыңзыг кижи бо. Черле анаа ынчаар ол ам хол черле оорга, ол чүү-хөө талазы дыңзыг болгаштың, ол крест-арканны ам кылырга ам улустуң ам чаштап турар ол. Бажы чоруп турар де. Ам бо хартыга мөгевис Коңгаан Ачының ам тудуп аары чидек берге, ол үеде шуут шынап-ла ханам чер адаа-ла кирип келген деп болду өөредир болду. Көөрге-ле ам уже шуут буттан майыкта чыпшына берген турар боор. Оон бир анаа ынчаар бо Монгуш Геннадий, ол мөгевис болза ам ээлгири кончуг-дур. Тудуп аар, ийе. Оон-даа ханам ам мөге бүрүзү черле хан шупту ам тускайлаң, ийе, тускайлаң аңгы-аңгы боор-дур ийин. Ам ол кончуг хүреш чоруп турган үелериңерде ам чогум анаа ындыг кижи, бичии кижи база мен ам сурагны дыңнай бээр аан. Оо, ол бир хүрешке ам бир ээн каш чыл болгаш-ла бир ындыг дыңналып каап турар аан. Ол хүрешке Аясты октапкан-дыр дээрге, анаа ол хүн доо оон өске эртен үнген ышкаш дөмей болур аан черле ындыг. Мээң ам билип турарым болза бо салап айда чедин хөй эвес. Кымнар барлык мону? Ийе, ам чылда ханам черле бир бар, ийи катап ынчаар октаптар, черле ам аразында ханам октадыр-октадырда база элдеп черле бир октаткан мөгеңге черле ийи улай октадыр болуп тур ийин бе. Бо Монгуш Вячеслав Кыдат-оолович, ол мөгеге база ийи катап октаткан мен. Оон дем чугаалап турарым ол Алдын-оол, ол Арзылаң мөге, база ийи катап баткан, ол-дур ийи катап батканым. Ол хүрештерге-ле харын кончуг ынчаар чүве дээр чордум мен. Чадаанага бир Чимит Арзылаң силерни бадырлапкан-даа. Ийе, ол хүреш база бар-дыр, ийе. Оон соонда ол Святослав Чотпаевич ол акывыс ол черни суггарып турган деп кыжырып турбады бе ийин. Ийе. Че, ол харын ам сөөлүнде ам база харын черле элээн чеде бергеш, кижи октатпайн баргаш, бир чамдыкта ындыг база кижиниң иштинге сүрээденчиг бодал кирип кээр даан. Ийе. Кижи-даа хай-дүш октаптаайн-ла, кижи-даа октаптаайн, бирээзи октаптар болза, канчап баар ийик кижи деп база ындыг бодал сөөлүндүрер кирип кээр боор чүве-дир. Шыырак үезинде. Ийе. Анаа канчап баар ийик, бирээзи октаптар болза, суг дээн келди келдир даан. Кижи айнып каан, ол харын ам ынчап баар, оон база харын ам ол сөөлүндүрер кижи улгадып кээр, азы бот-биле ээр, ам черле ам шаам ол дээни ам ажырбас деп анаа ынчаар. Ийе, аныяк эрлер ам шыыракталып, бо чошууже тынып кээп эгелей берген. Ийе. Ындыг сүрээденчиг бодалдар кире келир. Ийе. Ам 17 чылдың иштинде Наадым хүрештеринде октатпайн, ам оон соонда ам 2009 чылда Сүт-Хөл кожуунга Наадымга, улуг Наадымга бир дугаарында октаптар, кандыг боор-дур акым, черле сагыш-бодал? Ынчан харын бодум билбейн бардым. Ам анаа черле харын чогум анаа ол хүреште харын хүрешпес деп бодап турган кижи-дир мен. Ынчан арай ол чөй үезинде ооргам база бичии кемдей бергеш турган. Ам черле харын барып-барып Наадымда хүрешпеске кайын, черле хүрешпейн дээш үнгеш, хүрешкеним ол дийин. Ам кончуг хүрежип турган үелериңерде ол мөгелерден анаа ынчаан дыңнаарга, улус аразынга дыңнай бээр боор чүве. Кончуг содактан тудуп аар черле кончуг берге деп тур. Ол үеде ам содактарны кым-даа арып турган, ол содактар черле коюн турган бе? Азы силерниң черле ынчаан туттунуп, чүвелеп аарга ындыг турган бе? Ол үеде мээң содаамны сырып, даарап турган ам бо Олег Самбалдаевич ол акывыс даарап турган. Черле бо Тываның шыырак мөгелери ол акывыска даарадыр турган. Чагааш туткаш, мээң ол содаам база даарапкан, шынап-ла харын болза-даа, бо кижиниң эъдинге шуут чыпшына бээр чидиг эптиг содак турган. Ооң сөөлүнде харын Моолдан содактар чагыртыр эгеледим мен. Оон ол акыйның чүвелеп каан содаа эң бир дугаарында-ла ол 90 чылдарда-ла сырыткаш даараткан ол содаам чогум ам-даа хөөкүй, ам-даа аалда ында азып каан турар хевээр-ле-дир. Шуут аястың шуут туттунуп аары кончуг берге деп, ындыг эъдинче мынчаар кире берген турар содаа дээш, ол улуг эрлериң ынчаан чугаалажып турарын ана кижи бичии эжик хүреш-хараш кыдыында ынчаар олургаш дыңнап турар болчу. Ынчаан дыңнаар-дыр бе ийин. Ам чогум сөөн ана ынчаар харын хос-даа содак-биле хүрежип турдум. Ана ынчаар сөөлүнде бо кил-калым артап чеде бээрге, содаамны бичии элээн алгыртыр, чүү-хөө киирипкештиң алгыртырыптарымга, хөлүн эрттир хозай-даа берген турар чогум. Ана ынчаар харын чогум ол Самбалдаевичтиң ол сырып берген содаа черле шынап-ла харын чогум чиде эки турган. Улус харын тудуп-даа шыдавас. Бичии хозалаш кылыптарга, бир холу тудуп аар дээш киир суптарга, кызыптарга, уштуп безин шыдавайн баар ынчан. Ол сала уштунмайн баар-даа. Ийе. Ийе. Ол ам оон соонда аукционга салган содаңарны база ам элээн чылдар иштинде кеткен боор силер аа, ол. Ол содак сөөлүнде ам бо, эже, харын бо улгаткыже чедир кедипкен содаам-дыр ол база. Ийе. Хөөкүйнү харын база сөөлүнде бо чүс чылда бо Сайын-Белек чаан шүүп турда, 100 чыл, Тываның 100 чыл болуп турда. 14 чылда. Ынчан, ийе. Ынчан ол сөөлүнде аңаа кеткен чоор мен, ындыг ышкаш ийин. Ооң соонда ам аукционнаптарга, ийе, 200 ажыг-биле алгаш орган ол чолукта. База-ла харын элээн ынчаар чедер киирип каапкан. Ийе, чоокшуладыр көрүп турган мен, элээн черле кииришкилер эңдерик чораан, элээн хөйнү көрүпкен содак чораан база. Ийе. Кандыг кылакым бо? Черле малчын өг-бүлеге өскен болгаш ындыг бе, ат спорду деп черле база ам черле шуут Тываның элээн хөй улуг чарыштарынга тергиидеп калдыңар черле. Ат спортун кайы хире тургаш сонуургадыңар, оон соонда бо хүрежип чоруур кижиге аътче чайлы бээрге кандыг шаптыктыг боор-дур бе, кандыгыл? Ам аътта чогум ханы ам мында ам шаптык чок дийин. Ам анаа ынчаар алырга, черле ам бо малчын аалга өскен болгаш, кара чажымдан тура черле бо аътты черле сонуургаар чүве. Ынчан ханы ам аът-хөл ынчаар шаппайн турган. Мээң ам шаанда ачам база бир чүгүрүк аъттыг чораан чорду. Ол аъды эртип-даа турган, ам сөөлүнде бо бээр көжүп кээрде, Шамбалыга келгеш, өкүнү шуут кырыдыр ынчаар эдилеп каан аът чорду. Ам мөге кижи ханы ам черле аътты мен сөөлүндедир бо 2000 ажыг чылдарда эгелей берген болду. Анаа чарыштырып, чарыштырарын. Холдуу ханы ам бо хүреш-биле ам бичии ыраастап байыпкаштың, ынчаар эгелей берген. Дору аът, дору аът силер черле шуут Чадаананың-даа улуг чарыштарын эртип. Ийе. Сентябрьда-даа эртип тур бе де. Ону ам наадым кылдыр санаттынар-ла бе, дөмей. Ийе. Ам чүгле ханы ам аът-биле эдержир болза, ханы ам шын эдержир болза, ажырбас, эки дийин. Черле эр кижиниң ам черле сүлдези бедик боор, кандыг, ийе, кандыг боор дийин але. Ам силерниң өг-бүлеңер ам оглуңар база бар-ла болгай, ам чаа өй-биле канчап коюн таварылгашып кааптыңар аан, черле? Ам маа хоорайга таваржы берген улус бис. Ынчан ам ол база ханы ам хүрежип чоруп турган үемде. Анаа ханы ам, анаа ынчаар душ бооп таваржы берген улус-тур бис. Ийе, ийе. Ам ажы-төлүңер кайы хире? Үш кыс, оон эң хеймери оолдуг болдувус. Ол бичии оглуңарның хүрежин бир каяа көргеш, база мынчаптар боор чүве-ле ийин. Ийе, база мен ону-даа айтып берген, ам бичии шору апаарга, ам база ам бичии белеткеп эгелээр ийин деп бодап турган чүве. База ханы ам та улустан чугаа дыңнаан, та бо видео-ажа көрүп алган, ол мээң чогум хүрежип турганым көрбээн болуп турар, анаа ынчаар. Ол база көөрүмге, ханы ол арганы кылып каап турар боор чорду. Ээ, бо мынчап октап чыткан бо, сугнуң араанда көрген кижи мен, черле хүрежип эртип турар. Мээң ханы бо ынчаар бо улуг алыг хүрештерни ынчаар хүрежип турарым көрүп көрбээн кижи. Чадаанага бо сөөлүнде ханы ол долгандыр хүреш болуп турда, ынчан чаңгыс катап көргени ол, ынчан бичии шорап баргаш. Ийе, арага эткеш, бодуңар чүгүрүп турган-даа. Ийе. Ам улуг уругларыңар ам сургуул чеде берген боор аан? Ийе. Улуу ам мында ажылдап турар. МЧС черинде ажылдап турар че. Ортуну база мында хоорайда, база мында өөренип чоруп турар чүве база. Бичии хеймери база соңгаар кижи база, хеймер уруум. Ийе, ийе, сургуулдап турар-даа. Ийе, ам оглум ханы ам бо тосту доозар кижи бо, 9 класста. Кандыг хевирлиг оглуңарда ам кандыгыл шанстар? Ийе, ам. Чаа белеткээр-ле ынчан база. Ийе, боду база ханы ам черле бодап. Черле ханы чогум бичиизинде база черле бичии сонуургал бар кижи, хүрежип чоруп-ла турар чүве. Ам анаа ынчаар алырга, черле чаңгыс аймактан ам акыңар база шүүп турган, силер 17 шүүген. Дуңмаңар Айдемир база наадым шүүген. База ханы улуг, улуг эжик дээр бе ону. Ам шупту шаңналдар, хамык чүвелерни шупту ханы аваңар ол аалынга чедирер дээр аан. Ам мында шуут анаа кара эңдерик чүве ындыг бе? Че, мен ханы ам ол аалда-ла турар болгаштың, ам чогумда ол аалда ханы ам мээң ол кубок, ол хамык чүве, медаль-мадаль ол чүвем шупту аалда, акымның чеде бажыңында болду. Чогум ол шагда, ол шаанда ол эң бир дугаар ол ап турган ол үеде ол ындыг кубок, ол ындыг бичии ындыг кувшин деп бээр, ол ындыг эң бир дугаар алган акымның шаңналы дээр, аны база аалда. Ындыг-дыр ам, бо бичии мөгелер хүрежи база кончуг сайзырап турар-дыр, ам кандыгыл, бо Күчүтен мөгевис Эрес база ында залын ажыдып алган, хөй оолдарны база үре-түңнелдиг ажылдап турар. Ам силерниң Амы-Хуурда ындыг зал-зуула ажыдып аар дээр болзуңарза, база дөмей шуут бүдүн Тываның ада-иелери силерге чедип, ындыг зал-зуула ажыдар, башкылаар ындыг план кандыг? Чогум, ийе, ында ам башта бодалда ындыг чүве бар, ам ындыг, ам таптыг ындыг чүве бодап тур мен, ам база черле бир ындыг зал хевирлиг ындыг место тып алза, ындыг, оон ишти-даштын бичии чүве дээштиң, таптыг ана бичии келир үениң мөгелерин ханам бичии белеткеп, үндүрүп көрзе деп. Ам улуг чоргаарлар силерге өөренир дээрге бичии улуска безин ам, оон ам ол улус безин өзүп кээш чугаалаарга, ам кончуг улуг мөгевистиң өөреникчизи чордум дээрге улуг чоргаарал ындыг-ла болгай ам. Төлевирлиг-даа хевирлиг дээр болза, хамааты дөмей-ле эки чүве ийин. Бо Моолда-даа черле бо Баймук аварга мөге дээш ол ындыг тускай ол ындыг школаларлыг боор-дур ам, ол базаларлыг боор. Ам анаа черле ханы мен база ам анаа иштимде бодап турар чүве ам, болдунар болза черле ындыг черден ажыдып көрзе деп. Ам хөй санныг ам бичии аныяк-даа мөгелеривис бар-дыр черле. Мөге кижи, шыырак мөге кижи боор дизе черле анаа ындыг баштайгы сүмелерден кадып көрүңер ам, акым, черле бо чонувуска. Оон черле тыва кижи, эр кижи кандыг боор дээн. Ийе, ам кол-ла чүве ханам бот-боттарын хүндүлежип, кады хүрежип чоруур эжин хүндүлеп, кол-ла чүве ол деп бодаар-дыр мен. Хүндүлежип чоруур. Оон ам анам улугну улуг деп, бичиини бичии деп, ынчаар хүндүлеп чоруур болза, черле ол дийин. Хүндүткел, бир дугаарында хүндүткел турар шей-ле. Ийе. Каш ырак тыва чон-дур бис черле, ам бот-боттарывысты хүндүлешпейн, камны хүндүлээр? Ийе. Ынчангаш ам силерге ам бо үеде суг болза ам мындыг шей. Ай санында черле бооп турар апарган бичии аны. Бичии-даа, элээди-даа мөгелер, бо улуг-даа мөгелер бооп турар апарган. Ам шагда мээң ол үемде болза ханам кижи ам чүгле юбилей манаар боор, ам чүгле бүдүн чыл иштинде чаңгыс катап боор хүреш ол-ла боор чүве. Ам чүгле боттан хамааржыр шей ам. Ийе. Бо мөгелерниң ам, ийе. Ындыг-дыр, акым, ам ана мээң черле бодумнуң ана амы-хуумда сонуургап турар айтырыым бар. Чүл дээрге мен черле бо ыраажы ындыг, ырлап чоруур кижи болгаш, силерни бир дугаар ырлап каар ындыг аас-кежиктиг болган мен, акым. Ол ырыны кылгаш, клипти ынчаар кылып каар аас-кежиктиг болган мен. Улус, чонувус база кончуг сонуургаан. Ам ана мээң бо билип ап турар, билип алыксап турар, баштай ол ырны дыңнап кааш, черле кандыг сеткил оттуп кээр-дир, акым, черле? О, база ханам шуут кижиниң иштики сагыш-сеткили черле ол ырны дыңнап кааш, ам бо шагда кижи хүрежип тургаш, ол үени билбес боор даан. Ам бо хөй чылдар, үелер эрте берген соонда ол клипти көргүзүп тургаштың, чыдаптары көрүп, кижи көрүпкештиң, шуут база кижиниң сагыш-сеткили хөлүн эрттир көдүрлүр ындыг боор. Черле эрте шуут. «Чаныңга турдум» шуут ол клипти, ол ырыны дыңнап турда, «Чаныңга турдум» деп бир чүвеге таварышкан мен. Мөгевистиң безин караан чажы бүлденген чүве деп каап турар-даа. Ийе, шынап-ла ханам, черле кижи шуут ол эрткен-барган үези каракка чуруттунуп, ол хамык чүвени көөрге, черле кижини тыныш-таныш безин шуут чешпейн баар берге черле үеде шуут. Ындыг-даа, акым, ам чааш, силерге черле моон-даа соңгаар аал-коданыңар шупту хүр, ажы-төлүңер өзүп-мандып, черле силерге аас-кежикти, кадыкшылды, узун назыны күзеп тур мен, акым. Силер ышкаш мындыг кижилер чон аразынга ынчап көстүп, хүрешке сугнуп кээриңерге, ам бүдүн тыва чон ам черле силерни көрүп алгаш-ла, анаа ындыг сагыш-сеткили ханып турар боор. Ынчангаш ам, ой, Шагаада канчаар силер, акым? Ынчан ам, ийе, база ханам, черле байдалды көрүп көөр мен. Ийе, чоокшулаар силер. Ийе, ам бичии ханам, чогум Байдал ажырбас, чүгээр кижи болза черле үнер. Ындыг-дыр акым. Чогум Наадым үелеринде черле ханам чон мурнунче черле үнүп каап турар ийин. Ийе, ийе. Силерни көрүп аарга-ла ам хей-аът чоргаарланыр-ла болгай бис, ынчаш бүгү-ле чүүлдерге экини күзедим, акым, көрдүңер бе? Чаа, четтирдим. Келгениңер дээш шуут четтирдим. Чаа. Чаа, чаа, ужурашкыже. Ажыл-менди чаагай. Четтирдим.